Bueno, hay mucha incertidumbre respecto de las elecciones municipales, que son las más complejas. Y a solo 2 meses de las elecciones, partidos políticos, incluyendo militantes del partido oficial, consideran que hay aspectos elementales del proceso de organización que la Junta no ha podido sacar a flote exitosamente. Y en consecuencia, el juicio en relación con ese proceso es verdaderamente criticado. Repito, incluso desde el litoral del sector oficial. Vamos a oír los comentarios al respecto. Hay algunos, quizá 20 casos, donde las juntas municipales, por uno u otro tema intrascendente, rechazó las boletas. Y eso creo que todos los partidos, entre ellos nosotros, que creo que tenemos como 8 casos. Que hay un arroz con mango, hay una mezcla de maco y cacata, que uno mismo tampoco sabe ni a quién apoyar ni a quién no apoyar. Y la culpa es de la Junta Central Electoral, porque no ha hecho nada con la ley, lo único que apoyó fue la cuota de las mujeres, después nada. Hay situaciones de incomprensión por parte de algunos de los tribunales que han hecho más inviable la aplicación de la misma. No es posible que candidaturas se queden vacías, estando los candidatos, producto de algunas situaciones que se han creado por la propia alianza. Los partidos que no tienen fe en ellos, creen que la fiebre está en la sábana. Bueno. Hablando de la cultura que en inicio mencionamos, de que el dominicano deja todo para última hora, la Junta Central Electoral parece no estar exenta. Todavía hay muchos cabos sueltos, según lo que han denunciado estos dirigentes políticos, y eso lo mantiene tanto a ellos como a la población en general en total preocupación. El tema de la implementación del voto automatizado en una parte y en otra el voto manual, pero además una nueva piedra en el zapato lo ha formado lo que tiene que ver con la aplicación que está sugiriendo la Junta Central Electoral para celulares, para que los resultados donde se va a utilizar el voto manual sean transmitidos a través de estos aparatos tecnológicos. Ya lo habíamos dicho anteriormente, antes de hacer un anuncio o de dar a conocer de forma pública cualquier aplicación, cualquier procedimiento que se vaya a implementar, la Junta debe de discutirlo con los partidos primero, para que ni sorprenda a la opinión pública ni sorprenda a los propios partidos. Si el tema de la nueva aplicación que se quiere ejecutar mediante aparatos móviles, se discute con los partidos políticos, pues ya no hay excusa. Pero a todos nos sorprende que la Junta saliera con esto, en una situación que viene discutiéndose desde hace tiempo con el tema del voto automatizado, que envuelve a todo. Entonces yo pienso que la Junta Central Electoral tiene como una pequeña falla de comunicación, que quizás fuera pertinente que dosificara esto y que fuera dando este tipo de información y declaración de una manera más, quizás después de haberlo consensuado, sería lo lógico, ¿no? Aún así, estos cabos sueltos que lucen, y ustedes vieron los diferentes legisladores de las diferentes facciones políticas, estos cabos sueltos que lucen así, como que a nosotros mismos nos abruma un poco. Sí, claro. Porque ya debiera de estar una ruta ya, ¿verdad? Muy esclarecida. Pero 59 días faltan. Pero Sí, quizás, muy poco lo que queda. quizás, lo más peligroso es que las cosas se amontonan. Vamos a ver. Por ejemplo, la auditoría, que fue incluso una iniciativa desde febrero por parte de la Junta Central Electoral, no se ha hecho. A pesar de todo el trauma de las primarias, no se ha hecho la auditoría. Promesa de la Junta Central Electoral, motus propio primero, y después, en virtud de lo que ocurrió en las elecciones, presionada por los hechos concretos que se derivaron de ahí. Luego está el nuevo ingrediente de dudosa factura, que es la transmisión de la data. Si hay algo peligroso en materia de procesos electorales, es la transmisión de la data. Siempre hay la necesidad de que haya una garantía en la transmisión de la data. Y la Junta de pronto propone, sin haberlo consultado con los partidos, una transmisión de la data por la vía de celulares, que se ha dicho por técnicos, por muchos técnicos, que es extraordinariamente vulnerable la posibilidad de transmitir la data a partir del uso de unidades móviles de celulares.
estos 2 puntos, solamente estos 2 puntos, son un cuello de botella en lo que respecta a los 59 días que faltan para las elecciones municipales. Repetimos, para quienes nos están mirando, entiendan la dimensión del conflicto. Las elecciones municipales constituyen casi el 92% de todo el trabajo que se tiene que hacer de aquí a mayo del 2020. El 92% casi de todo el trabajo que hay que hacer de aquí a mayo del 2020. Y si están estancados, hay como una especie de parálisis respecto de las disposiciones que tiene que tomar la Junta, uno se pregunta qué puede ocurrir si llegamos, por ejemplo, a las elecciones de febrero y no hay una auditoría, no hay una decisión respecto de la transmisión de la data, que repito es un punto nodal del conflicto, no hay garantía, no aparece un poder contralor dentro del propio certamen porque la Junta exime el uso de su propio poder y lo vemos en el uso de los fondos públicos o en la participación de los funcionarios en actividades de tipo electorera. Ciertamente hay una perplejidad alrededor de lo que está ocurriendo en este proceso electoral que sin ninguna duda tiene que tener a mucha gente preocupada. Bueno, y pudiera armársele un cuello de botella en la Junta Central Electoral, porque además de toda la logística que amerita la preparación de un certamen como el que vamos a tener en el próximo mes de febrero, más adelante después en mayo, las congresuales y presidenciales, hay muchos temas que todavía no ha resuelto la Junta Central Electoral. Por ejemplo, tienen pendiente el conocimiento de varias candidaturas que fueron rechazadas por las juntas municipales. Y es un tema que solo la Junta Central Electoral puede resolver. De hecho, el PRM le ha pedido a la Junta Central Electoral, en otro tema, que se revise la resolución de esta propia institución que habla del uso de fondos públicos en cuanto a los funcionarios del gobierno se refiere. El PRM se ha referido a esto y ha pedido una revisión de esta resolución. Y así se van acumulando temas alrededor de la Junta Central Electoral que pudieran de verdad convertirse en una especie de bola de nieve poco a poco y llegar febrero y no tener una resolución de estos problemas, de estos inconvenientes que solo la Junta Central Electoral puede resolver. Bueno, y nosotros apostamos a que las cosas salgan bien. Y hay que tener fe, pero la fe hay que ayudarla también, ¿no? La idea que debe de primar es que el proceso se encamine sin ningún tipo de trauma y que las dudas se vayan despejado desde hace tiempo ya, nos quedan a menos de 2 meses. Y hay que hacer votos porque esto ocurra sin ningún tipo de trauma. Son unas elecciones complejas, es un nuevo proceso, una nueva normativa, estamos estrenando un nuevo método de elecciones. Que nos falló. Muy complejo, que no nos dejó satisfecho a todos en la primera prueba, ¿no? Que fueron las primarias. ¿Qué es lo que uno espera? Que se arregle la carga en el camino, porque, señores, eso está al doblar de la esquina. Eso está ahí ya, y luego no va a haber tiempo para arreglar cosas que pudieran lucir fuera de control. No es lo mismo que cuando las primarias, ¿no? No. Que al fin y al cabo eran dos partidos nada más, no todo el sistema. No. Exactamente, 2 partidos y unas elecciones primarias que es un anticipo, si se quiere, una anticipación de las elecciones generales. Ahora no, ahora está en juego el poder real. Por eso es que uno quiere que las cosas salgan bien. Sí, bueno, y esa muestra tiene que darle el propio órgano rector de este proceso. Yo repito algo que hemos repetido aquí, tanto Ricardo, Rosa y yo muchas veces. Y es que la Junta realmente no usa su poder. La Junta tiene poder. La ley es imperfecta, es una ley, ambas, tanto la ley de partido como la ley electoral, son leyes imperfectas, hecha prácticamente como un traje a la medida, pero hay poderes conferidos a la Junta Central Electoral que ella no usa, La Junta es un organismo sin garra, no tiene diente para morder las violaciones establecidas en la ley electoral. No tiene fuerzas armadas, pero tiene un poder derivado, y no lo usa en cosas elementales. Yo decía ahorita lo de este diputado. Para empezar, la Junta debía investigar qué diputado está haciendo eso y castigarlo, y además mandar una señal hacia el sector oficialista respecto del uso de los fondos públicos. Porque uno a lo que aspira en este país es que haya un certamen electoral transparente.
que haya un certamen electoral decente, donde la gente admita y asuma su derrota a partir de una certeza de que fue justo, equitativo, de que los resultados están fundados en lo volitivo, es decir, en la voluntad del electorado y no en la manipulación de la conciencia, en el uso de la miseria material, en la compra de votos, en la extorsión, en la intimidación a partir de ser empleado público o estar en una de las nominillas A, B y C del PLD. No, unas elecciones donde cada quien pueda, en la medida de lo posible y en las condiciones en que una sociedad subdesarrollada como la nuestra actúa en el plano institucional, que pueda ser creíble. Mira, y la Junta tiene poder, pero no lo quiere usar, yo no sé por qué. Tú usas la palabra poder y yo quería solo agregar brevemente lo siguiente. En el mundo jurídico existe lo que se llama el poder simbólico. Es que si usted dice, no me cruce hasta ahí, y le cruzan, nadie le va a hacer caso. Si usted dice, no me cruce hasta ahí, usted mantiene que no le crucen, es un mensaje para todo el mundo. Claro. Pero, por ejemplo, la resolución, luce tan fofa, tan boba la resolución que ordena que los funcionarios públicos no puedan, que nadie la creyó. Ni la creyeron los funcionarios, ni la creyó la población. O sea, los mensajes que la Junta tiene que emitir son de prevención y de disuasión. Y ese es el poder que posee, como tú señalas. Ver, no aceptamos esto y esto. Esa caja hay que aclararme de dónde salieron, a quién benefician, quién la está utilizando de forma indebida. Entonces, ese lenguaje simbólico del poder es la principal herramienta que tiene la Junta Central Electoral para el control y es algo que ha estado muy ausente. Mira el tema de las vallas, como han seguido ahí están, las vallas están ahí. Que esté abusando. Y no hay nuevas, yo he visto hay vallas nuevas. Entonces dice la Junta, dice, no acepto una valla más. De quien sea. Y en condiciones de radicalidad, no acepto una valla más. Ustedes me retiran eso ahí o esta Junta se cruza. Y que una semana para que lo retiren. Por más respeto que uno pida hacia la Junta, ellos mismos deben ganarse ese respeto. Exactamente. Y yo creo que hay que definir todos estos temas pendientes y que estos entuertos no sean un dolor de cabeza para febrero próximo, porque además de tener estas elecciones municipales que son bastante complicadas por la cantidad de participantes que vamos a tener en ella, además de la combinación del método automatizado con el manual, yo creo que también está en juego el nombre de la Junta Central Electoral y de cada uno de sus miembros. Precisamente el Partido Revolucionario Moderno, y vamos a poner ahí las imágenes del delegado de ese partido ante la Junta Central Electoral, Orlando Jorge Mera, ha solicitado a la Junta Central Electoral ampliar la prohibición de los funcionarios públicos para que no participen en actividades proselitistas. Orlando Jorge Mera ha dicho que esta práctica ha resultado ineficaz a través de la resolución 3319, prácticamente no ha sido regulada esta participación y dijo incluso que hay funcionarios que son voceros permanentes hablando de política. Citó casos del vicepresidente ejecutivo de la CDEE, Rubén Jiménez Bichara, y de Francisco Javier García, ministro de Turismo, pero yo le agrego ahí al ministro administrativo de la presidencia, también al de Interior y Policía, Monchi Fadulia, todo el mundo está en política, señores, en el partido de gobierno, sin discriminación alguna. El presidente de la República. Oye, por eso era mejor que no emitiera la resolución. Para que no porque quede es que se banaliza, sus mandatos se banalizan, se cogen de relajo. Era mejor no emitir una resolución tendente a prohibir el proselitismo que emitir una resolución y suapiaran con ella, que es lo que está pasando. Por eso la Junta tiene que cuidarse en esto, y lo hemos estado diciendo desde hace mucho tiempo. Si usted va a emitir una resolución es para que se le dé cumplimiento, no es para que lo cojan de relajo, y lo que ha estado ocurriendo es eso. Emite la resolución, pero nadie le hace caso. Lamentablemente. Como la mayoría de las medidas que se han tomado desde la Junta Central Electoral, que a veces ha dado algunos ultimátum y se hacen de la vista gorda los partidos políticos porque no hay consecuencias. Bueno. Y eso es lo que ocurre en cualquier institución, en cualquier sistema que no existan las consecuencias. Vamos a escuchar lo que dijo el delegado político del PRM, Orlando Jorge Mera. Que hemos visto a funcionarios públicos en actividades proselitistas, en programas de televisión, en horas laborables, promoviendo al candidato oficial, a funcionarios que administran fondos públicos que son voceros permanentes, hablando de política. Tales son los casos de Rubén Jiménez Bichara, vicepresidente ejecutivo de la CDEE, y de Francisco Javier García, ministro de Turismo. Bueno, ahí está. En realidad no es nada nuevo que se sepa. Si se lee en el quinto informe
de observación de las elecciones del 2016 de participación ciudadana, ustedes van a ver que lo que se está editando, reeditando en estas elecciones es lo mismo que ocurrió en el 2016. Casi la totalidad del Estado estaba en campaña electoral. Y esa es una insensatez de la propia Junta Central Electoral. Permitir que el Estado completo esté en campaña electoral es una fuente de inequidad indiscutible. Miren, ustedes se imaginan lo que es la Dirección General de Impuestos Internos en campaña electoral, el directivo principal, el Banco de Reservas, el ministro de Turismo, toda esta gente que además no tiene horario porque son de jurisdicción nacional, dice que pueden participar en política en el horario en que no trabajan. ¿Cuál es el horario en que un ministro no trabaja? Un ministro es un servidor público a 24 horas permanentemente y tiene jurisdicción nacional, Por lo tanto, un ministro no está exento como cualquier otro empleado de que trabaja hasta las 2 de la tarde y eso no. Los ministros trabajan a cualquier hora. Y el presidente de la República, ni digamos. Lo que se deriva de estos funcionarios en campaña es lo que ciertamente se tiene que tratar de extirpar de la vida política en la República Dominicana, porque esa gente acarrea y arrastra consigo su presupuesto, el presupuesto del Estado, y lo usan, lo manipulan, explotan la ignorancia, la miseria de este país para producir resultados adulterados dentro del proceso electoral. Algún día en este país se verá que ciertamente lo correcto es esto que nosotros estamos diciendo y no esa debilidad de permitir que el Estado completo esté en campaña electoral. Además, no nos parece una coincidencia que un año preelectoral, que ha sido muy electoral, de manera activa por el tema de la selección de los precandidatos y posteriormente candidatos de cada uno de los partidos, no es una coincidencia que los subsidios como bono luz, bono gas, alrededor de 10 subsidios que da el gobierno, haya aumentado ese presupuesto alrededor de 1.000 millones de pesos, 1.200 millones de pesos más o menos. Eso no es una coincidencia. Bueno, y uno tuvo, digo yo, finalmente la esperanza de que surja en el país una Junta Central Electoral que con los gajes de la institucionalidad, la fortaleza moral, el reconocimiento público de algunos de sus miembros, separaran todas estas prácticas. Lamentablemente no ha sido así, no hay límites, los diques y las paredes de la ley son violadas constantemente y eso no nos augura nada bueno, señores. Ojalá y todo salga bien, es la idea, pero bajo estas premisas señaladas hay que apurar mucho. Miren, yo tengo una asignación especial por los días siguientes. Ajá. Vamos a despedir a esta muchacha hoy. Despídanme en grande, por favor. ¿Puede ser bailando bachata? Levanten su mano derecha y juren que me van a extrañar. No regreso hasta el lunes porque tengo una asignación. Levanten su mano derecha, por favor. La izquierda. Y juren que me van a extrañar. Nos vemos el lunes. Dios mediante. El trago Voy a trabajar duramente. Sí. Y ya estaremos fuera del país, pero no digamos. Fuera del país. Estaremos dando detalles. Pero la mano es, digo, derecha. De esto. Pero mientras tanto, pónmele ahí el trago de olvidar de Marino Pérez. Hubo un candidato que estaba haciendo una juramentación. Bueno, Gonzalo Castillo estaba juramentando a unas personas y tenía la mano izquierda levantada y le pidió a ellos que levanten la mano derecha. Bueno, porque la izquierdita, seguro. Vámonos a una pausa, señores. Continuamos con la segunda hora del programa.